guys, what's up? Nataron din no sa Talambato, Matanaw no. Kaya itong lago na gitawag nila Jamboree site no. Mao ni diri sa kaon na to naron dia. Kababaw kay nasa tumoy lang Jamboree site ko. So tora ang Jamboree site sa taas mga idol kana ang ato-ato ro no. Na dia nga site. Muog atong laagon, mga anindot nga mga talan-awon, mga higala mang lagka, wa matanaw, ikaw na ginusara tada suruyon ta, aron makita mo, because it's a wonderful place, may sama ang kanindot mo, matanaw, wow, matanaw, wow, matanaw, wow, matanaw, atong minggarbo, wow, matanaw, wow, matanaw.